Аммаҕа Үүнээйи лааҕырга республика хас да улууһуттан техническэй хайысханы дириҥэтэн үөрэтэр оҕолор муһуннулар. Кинилэри Леонид Киренскай аатынан Красноярскайдааҕы физика институтун, Бауман аатынан Москватааҕы техническэй университет преподавателлэрэ үөрэттилэр. Бу лааҕырга оҕолор робототехниканы кытта ыкса билсиһэн бырайыак оҥорорго холоннулар. Леонид Киринскэй аатынан Амматааҕы лицей 2013 сыллаахтан политехническэй хайысханы дириҥэтэн үөрэтэр. Ол курдук лицей Үүнээйи лааҕырыгар үһүс сылын Красноярскайдааҕы физика институтун преподавателлара сайыҥҥы кэмҥэ оҕолору дьарыктыыллар. Хардарыта сибээһэ 2009 сыллаахха улуус дьаһалтата институту кытта сөбүлэҥ түһэрсибититтэн саҕаланар. Робототехниканан түбэһэ бэс сылым барда. Онтон начальнай школаттан иккис класста хаалаан үөрэтэбит. Ааманы кара боростой роботтара хомуйаллар. Онтон улаатан иһэр, улаатан иһэр холобура быйыл оҕолорбут улахан конференцияларга кытыннылар. Лааҕырга физика, информатика предметтэриттэн ураты робототехника эмиэ баар. Манна оҕолор анал программанан үлэлээн роботы хамсатарга, араас цифровой мээрэйдээһиннэри оҥорорго үөрэнэллэр. Оҕолор «Умный дом» диэн проектор оҥоро сылдьаллар. Холобура, дьиэҕэ киирдин даҕаны уотун бэйэтэ холбонор, ваннан, дууһун, температуран, тугун барыта туохтанар. Векс роботы тугунан Bluetooth-унан управляйдык үөрэнэн дьон. Arduino программаны. Олимпиадный задачалар хоттубут, логический задачалар эмиэ хоттубут. Еще байтык математиканы, физиканы, робототехниканы эмиэ барытын кыттыһыннаран холбоон үөрдэр. Онтон преподавателлэр оҕолор билиилэрин таһымын ортоттон үрдүккэ сыаналыыллар. Сорох оҕо хайыы-үйэ робототехниканы баһылаан бэйэтэ туспа бырайыактаммыт. Саҥа саҕалааччылар да интэриэстээхтэр диэн үөрэллэр. По глазам прекрасно вижу, что дети все воспринимают. Ну, поэтому, естественно, я, так сказать, уровень, я добавляю уровень, то есть он чуть повыше школьного идет. Лааҕырга сылын аайы саҥа хайысхалар, бырайыактар олоххо киирэн иһэллэр. Ону кытта тэҥҥэ үөрэнээччилэр аныгы үйэ тэтиминэн научнай үлэлэри суруйарга холоноллор. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.